Sonidos de la turbera. Un aporte a la educación ambiental sobre humedales y cambio climático. Esta tarde daremos un adelanto del libro El zorro y las turbas fueguinas. El zorro estaba investigando sobre la turba y algunos amigos le brindaron información. Caminando por los turbales, el zorro se encontró con la garza y Martín Pescador. Soy la garza. Te vine a contar que la turba es de color oscuro, entre marrón y negro. En las turberas hay tanta agua adentro y es suave como un colchón. El zorro bostezó. Es que es un colchón gigante y me tentó dormir en él. Soy Martín Pescador. Vine a contarte que en las turberas hay dos especies de piuntos carnívoros: Drosera uniflora y Pinguicula antártica. Y preguntó el zorro. No me van a comer, ¿verdad? Si quieres saber si las plantas comieron al zorro, te invito a leer el libro. Sonidos de la turbera. Las turberas son humedales característicos de la provincia de Tierra del Fuego y constituyen ecosistemas singulares de la región patagónica. Sonidos de la turbera. Una producción del proyecto de extensión de educación ambiental Turberas, Humedales y Cambio Climático del Instituto de Educación y Conocimiento de la Universidad Nacional de Tierra del Fuego, Antártida e Islas del Atlántico Sur. Edición y arte, Radio UNTDF 2022.